استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبول ثم يقول سورة محمد حول سيدنا محمد الرسول صلى الله عليه وسلم واهل بيته الكرام الصحابه القرب والتابعين والتابع التابعين الى يوم الدين خصوصا الى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني رحمه الله الشيخ محمد ارشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الانوار بن اسماعيل البنجري الى ارواح جميع مشايخنا ومعلمنا والدنا وامهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق عنا اجمعين من ارواح جميع اخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين وتعالى كريم المنان الرحمن الرحمن يتغشهم بالرحمن والقرآن وعلى علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وانوارهم واسرارهم وعلومهم ونفحتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والاخره وعلى كل ما نوى به السلف الصالح الى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العليم على كل حرف كتب يكتب أبد ولا ذرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عن فصل ومن معاصي الفرج الزنا واللواط. Pada ini hari kita membicarakan dosa-dosa di kemaluan. Nomor satu yaitu berzina. Rasulullah SAW bersabda. Rasulullah SAW bersabda. Artinya bahwasanya penzina akan datang mereka itu pada hari kiamat, bernyala-nyala kemaluan mereka itu api. Mereka dikenal di seluruh halayak yang ada di hari kiamat itu dengan keciuman bau-bau gosok daripada kemaluan mereka itu. Kemudian dimasukkanlah mereka itu ke dalam neraka, didahulukan muka-muka mereka itu. Setelah mereka masuk ke dalam neraka, malaikat Malik memberi pakaian kepada mereka akan rantai-rantai daripada api. Rantai itu jikalau dihantarkan satu aja daripadanya ke atas gunung, niscaya gunung itu hancur menjadi debu. Kemudian malaikat Malik berkata, hai rombongan orang ahli zina, hendaklah lawan malaikat-malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah diperintah oleh malaikat Malik, cucuk olehmu, tusuk olehmu akan mata-mata orang ahli zina itu dengan paku-paku dari neraka, karena memandang mata mereka itu kepada yang haram. Kemudian belenggulah tangan-tangan mereka itu karena tangan mereka mencapai kepada yang haram. Kemudian ikatlah kaki-kaki mereka karena kaki mereka berjalan kepada yang haram. Maka mereka Zabaniyah melaksanakan tugas. Semoga semua kaum muslimin muslimat diberi Allah taufik hidayah sehingga bisa menjauhkan diri daripada bahaya-bahaya yang luar biasa akibatnya ini. Kira-kira semua sudah mendengar kabar bahwasanya sudah ramai sekarang ini jual beli manusia. Perempuan-perempuan diperjualbelikan. Ya mudah-mudahanlah Allah Ta'ala memberi taufik hidayah kepada kita dan semua muslimin dan muslimat, sehingga bisa menjaga diri daripada perbuatan-perbuatan yang dikutuk itu. Terutama
bagi kepala keluarga, ibu bapak, hendaknya selalu menjaga anak-anaknya, jangan sampai mendekati akan pekerjaan-pekerjaan itu, seperti mendekatinya main-main handphone, mengirim SMS. Itu sangat berbahaya kalau dipegang oleh anak-anak muda dan mudi. Handphone itu bisa menyebabkan dia bapak Tuhan, bapak pacaran. Itu akhirnya mereka itu sudah terlanggar akan larangan Allah, wala taqrabu az-zina, jangan kamu dekati perbuatan zina. Di antara mendekati yaitu bapak pacaran. Apalagi kira-kira semua kita sudah menyaksikan dan tidak setuju di hati waktu menyaksikan di film-film itu, di TV-TV itu, bahwa sangat ramai sekarang orang-orang bapak pacaran itu. Jadi tatkala kita melihat di TV-TV sesuatu yang mungkar, maka hati kita wajib marah, jangan kita ikut gembira. Jadi dengan adanya melihat yang mungkar di TV, hati kita marah, berapapun banyak mungkar itu, segitu juga kita dapat pahala memarahi yang mungkar. Jadi itulah hikmah. Jadi mungkar itu diadakan buat kita dapat pahala meninggalkannya dan pahala memarahinya. Itu hikmahnya. Udah ramai sudah di mana-mana udah. Jadi sumbernya adalah daripada iblis, yang mana iblis itu diusir oleh Allah dari rahmatnya. Kemudian iblis berjanji dengan Allah akan menyesatkan anak cucu Nabi Adam. Yang pertama, dua bersaudara Qabil dan Habil berbunuh-bunuhan. Itu sudah jelas pekerjaannya iblis itu sesudah Nabi Adam terpisah dengan Siti Hawa, keluar daripada surga dengan keadaan telanjang dan terpisah. Yang satu di India Nabi Adam, yang kedua di Jeddah. Kemudian belum puas iblis kalau hanya Nabi Adam dengan istrinya aja, diteruskan dengan adanya Qabil dan Habil. Manakala terjadi perkawinan, lalu berhirian karena satu orang dari dua tadi punya istri yang kurang cantik, lalu kiri kepada saudara kandungnya, lupa bahwa ini adalah hamba Allah dan perintah Allah mengatur itu tadi, lupa keadaannya anak seseorang nabi. Jadi kada ingat lagi sorong ini hamba, perintah Tuhan kayak ini, walaupun bisi bini nang kada cantik, tapi lamun sudah Tuhan mentakdirkan, terimalah apa adanya. Tapi lantaran diri melihat bini sorong sagiwalu, bini orang nang kaya bidadari, lalu rasa dikurukut bidawang 40. Akibat melihat bini orang cantik, gitu sorongan mah banyak ratik, iri. Jadi ujar pelawak di Banjar Bahari, nang penting umanya kita bakal kawinan ini satu aja, bukan artinya rupa, bukan pasugihan, bukan pangkat, nang penting rasuk. Menjadi pelawak di Banjar, jadi jernang bininya rasuk, kenapa abahnya rasuk pemanderan dan lain-lain lagi. Nah, minta jadi ridho dengan qada dan qadar. Itu ilamun dibari Tuhan bini cantik 4 pulang,
Jangan bagak sombong juga. Dah nyawa aja. Dasar bungul benar milih ini. Coba lihat Anda. Kalinya kau bawa pilihan, Pak. Samunyaan wa kullu syai'in bi qada'in wa qadar wa kullu maqdurin fama anhu mafar. Tiap sesuatu itu takdir Allah dan qadanya Allah. Setiap sesuatu itu adalah menurut takdir. Jadi bukan pikiran kita. Lamun pikiran kita benar aja adalah orang anak bunga semuanya hendak alim, ternyata bunga. Mbah dibari angka direpot 10 imong, padahal arti 10 itu pahabisannya kan tambuk mbak kosong. Nah sesudah itu terus sampai ke kita nang wayah ini iblis kada bisa manganda bisa guring kecuali sekali seumur hidup waktu Rasulullah hendak hijrah ke Madinah. Itu aja riwayatnya tahu berataan sudah. Lain pada itunya kada bisa mengantuk apalagi guring. Ada kita nang dihaurnya ini bahkan sembahyang kita mengantuk aja sembahyang berduduk. Jadi mudah benar orang yang pengantukan ini diganggu musuh mental. Musuhnya kada bisa mengantuk, nyaman benar, nyaman injak. Macam-macam iblis di makanan-makanan, mulai makan kanak-kanak, mulai minuman kanak-kanak menghanyar keluar di parut, mulai anak masih di parut sudah diulahkan oleh iblis perantara manusia. Minuman-minuman untuk ibu nang hamil, padahal minuman itu haram, dan seterusnya sampai kayak ini bisa berjalan. Diulahkan pakaian yang membuka aurat. Nah, kemudian minuman diulahkan pulang nang haram, pakaian nang haram, makanan nang haram, sampai kepada pulang pergaulan waktu sudah mulai sekolah. Orang Islam dikumpulkan kananakan laki-laki bini-bini sebuah kelas lagi halu-halusan sampai anak ulun Muhammad Amin tahu lawan Siti Nur Fadilah akibat sekelas. Jadi mulai lagi halus, kepala sekolah ini sudah bunga. Kenapa jadi dididik anak orang berpacaran lagi halus, pisah aja. Antara bini-bini laki-laki mulai lagi halus itu dipisah. Macam apa cara memisah? Waktunya nang dipisah. Kalau lalakian baki sukan, nah babinian limbah tengah hari. Lamun mintu bang, babinian sebuah kelas, lalakian sebuah kelas. Nah mendatangi sekolahannya tak imbe di lurung, buliknya tak imbe itu. Masih baluman lagi kita, masih taksir lagi kita menjaga anak buah kita atau menjaga akan umat Rasulullah SAW. Sedangkan tugas kita menjaga akan umat Rasulullah. Jangan kita merusak umat Rasulullah. Umat Rasulullah jangan dirusak, dipelihara akan, dijaga akan. Sampai urusan kawin, lamun dak kawin juga batarang terus saling terbuka. Kalau kada terbuka bahayanya luar biasa. Di antaranya andai kata mati si laki tadi kada tahu bini nang tuha inya bisi simpanan, maka bini nang tuha habis marabutakan warisan, padahal ada hak bini nang anak. Akibat babini kada tahu, kada secara apa terang terus. Bah lamun terang terus jar kada kawai. Nah nyawa kah nang harap Allah nang harap. Lamunnya memang takdir baterang terus tah ya tahakun aja. Sudah kalau dikisahkan dalam minggu tadi, ya kalau aku jangan melaki umanya anak kawin pulang. Lawan siapa?
lawan si Omas. Ujar nang bini, aku menyiapkan sudah lawan ikam tapi lain dari maksud ikam. Mana pak nang si ikam siapakan paramita rasadi. Nah, jadi kan lamun mati nang laki ini si Mali nih mati kan warisan kawa babagi bujur. Lamunnya beranak kada batahaan akan datangnya kawin badan sanak. Dan warisan dibagi bagaimana agama karena sudah terbuka. Nah itu. Dan diatur pulang supaya resmi, bukan resmi nang sepupu ulun guru resmi itu lain. Itu resmi ngaran. Nah, itu resmi ada hitam putihnya. Itu. Jadi ada penanggung jawabnya. Umpama ada badauran, kawa buka ka pengolo. Gara-gara pian bari surat, nah pian nang mengurusnya. Coba lah kada resmi, nang mengurus nyawa juga jar pengulu, mbak sedang sakitnya unda, nang nyamannya seben malam nyawa. Resmi cerita. Allah. Lawan bujur-bujur bertanggung jawab. Kalau hendak babini dua, mayu aja ka maongkosi. Aku aja kan memikirkan ongkos, nang penting dahsyat. Mau ongkos itu, kawaka kada kah? Ini kada dahsyat yang dipentingkan. Jadi masa tahun sikong batasnya, tahun sikong pulang sampai bini tiga kali batasnya. Tinggalkan belayar. Mari mapa anak, di mapa bini, pokoknya ada tahunya makan-makannya. Kada tagaduhi lagi lawan anak bini. Ini semuanyaan menyakitkan ke hati Rasulullah. Sedangkan kita disuruh menggembirakan Rasulullah. Kawin itu menggembirakan Rasulullah, jangan kawin menyakitkan ke Rasulullah. Nah, apabila kawin kada bajujuran, maksud kada bajujuran itu kada sesuai jujurannya tah lawan yang diatur agama, atau kada lalu berkumpul hukumnya zina. Nang kedua, apabila kawin nang mengawinakan tah walinya tah fasik, maka kada sah nikahnya. Jadi lamun pangulo, janganlah pangulunya fasik, kena nikah orang kada sah. Lamun abahnya atau nang sanaknya nang menikahkan mengakatakan, jangan fasik, men tidak kada sah dua nikahnya lalu berzina kena ini. Nah, lalu tambahan pulang saksinya harus adil, jangan fasik saksi nikah. Saksinya berdua. Kalau nang saksinya itu orangnya kada adil, orangnya zalim, orangnya fasik, kada sah pulang nikah. Jangan dianggap enteng masalah pernikahan. Bukan hanya ijab kabul, tetapi ada syarat masrutnya. Itu harus cukup. Nah itu. Dan masalah wali abal itu jangan diulah-ulah karena sudah bapak pacaran, orang tua bersebelahan kada setuju, lalu buka mencari dua marhalah sampai di sana atas jalan, artinya atas mazhab wali abal, si pengulunang di sana, hakim di sana menikahkan. Jangan, semestinya diselusuri dulu. Kalau pina dua belah pihak binian lakiannya nyaman, guring, ya. Nah, antara dua belah pihak yang tuha-tuhanya mungkin batungkihan, lawan akhirnya kada rame kena. Nang ini kada kawa baelang kaya nang babiniannya, nang boboan babiniannya kada kawa baelang lan lakiannya sampai kematian kada balawat awatan karena asalnya anak sama anak kawinnya kada disetujui, kada direstui oleh dua orang tuanya. Itu hawas hati-hati juga salah. Itu jadi wali abal itu nang bujur-bujur, jangan diulah-ulah.
wali hakim nang bujur-bujur. Coba riwayat Tuan Guru Haji Husin Qadri nomor 2 seluruh Qobi. Nomor 1-nya arwah Guru Haji Abdullah Siddiq Kandangan Tanira. Jadi bahari Qobi itu ada nomor juga. Nah, itu pada waroknya, alimnya, dan macam-macam itu. Ada Guru Bangil lalu dicalonkan menjadi Qobi di Martapura. Lalu di Martapura calon 2, almarhum Guru Haji Husin Qadri, almarhum Guru Bangil. Maka Guru Bangil takut memegang jabatan kalau nantinya salah, bagaimana tanggungannya di dunia di akhirat. Lalu Sidin pindah ke Bangil gara-gara itu. Jadi Sidin tinggalkan murid-murid Sidin di sekolahan Darussalam, murid yang di kampung, pindah ke Bangil karena takut memegang jabatan. Itulah riwayat Guru Bangil. Jadi kalau orang mengaji lawan Guru Bangil, itulah riwayat Sidin sebahagian. Hendaklah kita menurut guru kita. Kalau guru kita kada katuju jabatan, kita katuju, itu sudah kita lepas daripada murid Sidin. Karena nangaran guru itu nang kita turuti hal ehwal Sidin, bukan nang kita ambil kata-kata Sidin. Lalu Guru Husin Qadri fardu ain karena calon 1 aja. Nah, karena fardu ain lah beliau menerima jabatan itu. Pada ketika itu almarhum Husin Qadri hendak melepas jabatan karena sudah sakit-sakitan. Musyawarah lawan almarhum Guru Haji Seman Mulia. Anu aku ya urang mau aja mempensiunakan aku, tapi syaratnya aku mencari gantinya. Macam apa pendapat ikam? Ujar Guru Seman, terang terus saja nah. Apabila pian memilih gantinya, maka pian yang bertanggung jawab kena di akhirat. Apabila salah ganti pian yang menanggung dosanya. Lalu kadawani Guru Husin Qadri menunjuk gantinya. Sampai Sidin meninggal hanya pemilihan. Nah, sampai menunjuk ganti aja kadawani. Itulah orang-orang tuha-tuha bahari guru-guru kita yang sudah meninggal nang bakaramat barataan. Keada kita ini masih bekerni lagi. Lalu apabila nikahnya itu tanpa wali atau walinya tadi fasik, atau tanpa saksi, atau saksinya fasik, atau kada bamahar, yang disebut nikah mut'ah, maka ittifaq madhab nang 4 di dalam kitab karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani yang diberi nama Al-Mizan. Maka di situ menyatakan bahwa ittifaq madhab yang 4 Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, bahwa nikah mut'ah yang diulah oleh ahli-ahli Syiah maka itu hukumnya zina, dan hadisnya bikinan Syiah, bukan hadis nang bujur kada. Itu jelas di sana. Ya, mudah-mudahanlah kaum muslimin muslimat dipelihara Allah daripada nikah-nikah nang kada sah. Kasihan nantinya. Sedangkan menjaga keturunan hukumnya wajib, yaitu hifdzu nafsin summa mal dinin summa nafsin mal nasab. Menjaga nasab itu supaya sah. Jadi jangan sembarangan. Kita teruskan aja. Nomor 2, maksiat, kemaluan wal liwat, yaitu liwat. Liwat itu bahari laki-laki memasukkan akan paratnya, arti akan apa? Akan kemaluannya, yaitu kepala butuh ke dalam dubur lalakian. Jadi kalau wayah ini ngarannya itu
Napa? Homo kah? Homo kalau ngarannya ini sambatan bahasa ini homo. Nah ini banyak terjadi sudah ini homo ini. Laki-laki memuaskan nafsu sesama lelaki. Menurut di dalam kitab karangan Habib Abu Bakar Al-Habsyi yang digelar dengan Al-Abbas, itu sidin menjagakan non umat Rasulullah supaya berhati-hati. Anak lelakian lamun bisi anak laki-laki dijaga, jangan sampai ini itu mengarja homo tadi, yaitu mengeluarkan air maninya sesama sejenisnya lelakian. Itu. Jadi matinya kalau anak-anak kalah sudah ada air maninya, lalu ujar orang baharita mengurak bulu. Lalu kata mau di rumah hingga hendak berjalanan malam siang, lalu bakal kawanan karena akhirnya bermalam di wadah kawan. Nah itu. Apalagi tempatnya sama-sama berkurubut di asrama umpamanya, atau yang disebut lagi apa namanya, apa namanya, entikus, apa entikus kah? Apa namanya itu? Kurang nang sekolah ada wadahnya segar berkumpul itu guring berbayar. Apa entikus? Lakasina endikus, ya barang aja. Nah, endikus. Nah, itu tah. Jadilah menang di sini sebuah ranjang sikong, sini sebuah ranjang sikong. Mbak itu pinaguringan nang lain menyeberah ke ranjang sininya, betunggangan berdua. Nah, menintu tak bagus kongki lawan si haya inya nikahnya sah lo haya ladang hengki ada ini di mapa. Nah itulah tanggung jawab kepala asrama untuk pengaruhnya meneliti. Ujar bahasa sekarang tuh ada pengawas khusus dengan ketat menjaga umat Rasulullah, bukan menjaga murid, menjaga umat Rasulullah supaya Rasulullah senang, jangan sampai Rasulullah sakit. Atau rumah ke rumah minta juga, rumah ke rumah. Babinian sama bini-binian yang disebut itu sekarang bahasanya ada, yaitu lesbian marahnya, bini-bini dan bini-bini lesbian marahnya. Jadi kita membisi anak lalakian baganangan busiah liwat, lamun bisi anak babinian busiah liwat jiwa liwat lawan lalakian liwar tadi babinian sama babinian makanya bapak kau tahu ulun kada bini-bini pokoknya mengeluarkan air mani sesama sejenis dengan jalan apapun. Ada lagi termasuk senang ini juga liwat juga ngarannya. Nah ini yaitu mengeluarkan air mani dengan tangan masing-masing. Laki-laki mengocok butuh lalu batuk kembah batuk beludah randanya paham juga kadang kamu sampai ke ini nah itu tak hati-hati kalau sudah bini mati kada ada kawal lagi pada tangan gantinya. Nah jarang. Nah itu tuliwar barang itu. Nah itu atau bini-bini minta juga mati laki umpama atau serongonan hidup atau napakah supaya rasa nyaman lalu jadi di kuir-kuirakan sampai taliur. Nah mentoh la'anallahu man nakaha yadah, Tuhan mengutuk akan siapapun yang menikahi akan tangannya. Laki-laki menikahi tangannya. Dihiri orang janganlah kita itu bersakit hati. Fala yahzunka qauluhum. Inna na'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun. Illa fil mu'addi bidzalik, kecuali tempat itu disiapkan gasan qoboh haja. Itu tadi.
maka kada haram hukumnya menghadap kiblat dan membelakangi kiblat tadi. Ada nang disiapkan berdahulu sudah. Jadi kan dinding nang sekali nanti nang mahalat antara kemaluannya lawan kiblat tadi, baik kemaluan di hadapan atau di belakang. Wa taghawtu 'alal qabri, dosa kemaluan lagi maherai pakuburan. Nah ini terjadi juga sudah. Akibat kuburan ini nang matinya bertambah, kemudian orang baulah rumah di parak kubur, lalu nang mayat tadi kan banyak, lalu orang mematak mayat kan, lalu beundur, lalu akhirnya nang ampun rumah ini bisi jamban, rusak baulah jamban di parak kuburan tadi, lalu kuburnya bungkas atau jambannya bungkas, kotorannya terkena ke mayat yang dalam kubur tadi. Sudah banyak terjadi ini, banyak terjadi. Arwah bulu semen tuh dahulu ada menyuruh orang tah mengajarkan orang di kubur, mbak itu juga sudah jadi di rumah aja membacakan. Aku takutnya kenapa julak kenapa? Karena Jesiden dibujur nang dibacakan Quran di kuburnya itu ada jamban orang di situ. Jadi kasihan nang bacakan Quran ini nya. Kada kau menagur, jadi di rumah aja nya membacakan. Inya melihat kada kau nagur, ngali cobaan tagur. Ditimbainya tumbak kam di nang rumah. Jadi lamun bala tak turun di daerah Martapura, kada salah Allah Ta'ala itu kada salah. Memang kitanya yang banyak salah. Karena sudah batas-batas hukum itu, hududullah itu sudah ada. Wal baulu fil masjid, dan bakami di dalam masjid. Walau pi inain, walaupun bawadah. Kalau pian misalnya itu nah, kalanggar situ nah. Membawa kontongan, jadi kalau nak kami atau bawa botol yang di hadapan pintu itu nah, kinom apa kinom, buat dimontong sedikit, hanya lah masukkan butuh ke untuk kami ya. Nah ada boleh juga tuh, ada boleh. Wa 'alal mu'azzam atau bakami di atas sesuatu tempat nang dibesarkan, dimuliakan, sebagaimana tempat-tempat manasik seperti di Jamrah, di Masy'aril Haram, di Qazah, di Sofa, di Marwah. Nah itu. Ini kisahnya tempatnya kan sempit kalau lamun manasik haji yang tempatnya besar, boleh aja bakami behera di situ. Seperti Padang Arafah, Muzdalifah, Mina, itu boleh. Adab-adab bagi orang qada hajat. Sugianya mengetahuilah ia bahwasanya jamban itu nama bagi syaitan yang diwakilkan di tempat situ. Jadi nangaran jamban itu syaitan. Nah itu jadi apabila kita masuk ke jamban berarti kita itu menyerang syaitan. Itu sugianya kita tahu pertama itu. Maka apabila ia datang ke jamban, hendaklah ia tahu dengan yakin bahwa ia menghadapi musuh. Lalu hendaklah ia minta lindungi dengan Allah daripada tipu dayanya. Ya kalau bacaan hendak masuk ke jamban, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bacaan Nabi hendak masuk ke jamban, bacaan Nabi kita sudah. Mun kita kada usah aja, usah bacaan lah. Masuk aja sudah. Kita kali bang, matinya mun ada orang alim di rumah, masuk ke jamban, kita seperti Nabi. Berdiri setumat di mukanya dulu, di muka lawangnya, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Minta. Hai Tuhan, lindungi ulun daripada setan laki, setan bini. Dan hendaklah ia
menyedikitkan sehari semalaman daripada mendatangi syaitan itu. Jangan rancak ke jamban. Macam apa? Biqillatit ta'am, jangan rancak makan. Rancak makan, rancak juga ke jamban. Bata paut tamjar. Tapaut tamlan aku. Maka gawian mulai ini datukun itu aja. Keturunan nangaran rancak ke jamban. Jangan jasinin sudah tahu aja itu wadah apa. Dan hendaklah ia berjalan menuju jamban seperti orang tawabuk. Artinya merendah diri supaya Tuhan menolongi. Hendak mendatangi rumah musuh. Nah, ini kadang hendak ke jamban, yang kayak orang hendak perang. Bina sombong mana. Dan memikirkan akan nikmat Allah sambil berjalan tuh mengingat alhamdulillah. Aku diberi Tuhan maka minum, limbah itu pulang hendak dibuangi Tuhan, nang sisa-sisanya. Itu sambil berpikir itu teman menuju jamban, mun orang kada alim kalinya berpikir kayak itu dusur. Ini berjalan gini, baenggang hendak ke jamban. Apa menang ilmu diangkat di rumah situ, ilmu diangkat di rumah situ, maka sarumahan kada benang alim tapi sugih aja, sugih sarumahan sugih, alim kada ada si pengikong itu tah. Jadi kejamban rancak, pembacaan kada masuk, memikirkan tentang nikmat Tuhan memberi makan minum sampai sorongnya hendak kejamban, bakas makan minum kada ingat, kadinya Tuhan tangnya memberi makan minum tuh nda juga bercari. Nda juga rajin berumah, nda juga rajin mencari waktu. Nah, nyebungol. Kemudian ingat pulang nikmat Tuhan. Kemudian ingat pulang nikmat Tuhan limbahnya keluar kami, keluar tahe. Ingat di mana nikmat Tuhan? Nyaman, mbahnya keluar tahi nyaman, keluar kami nyaman. Cobalah mun kami kada behera kada bakantut kada. Sakit pula nikmat Tuhan. Tapi ini ingatakan aja, jangan kena menyeceplok tahi keluar. Alhamdulillah. Mbahnya coba kami, lakal hamdu ya Allah ya Rahman. Menyebut tekantut. Wassalamu alaika ya Allah. Ya Rabbana ya Karim. Bapak dalam jamban kayak itu. Kalau lah misalnya di sana harus benar nah. Kayak ini ampun kampung. Wa alla yusri'a ilayya adwan min ghairi udrin, dan bahwa jangan ia badadas, jangan bergerak menuju jamban kecuali udzur. Lamun odor makaan apabila lambat tabehara besalawar tapu ciret, nah itu ayo berdadas. Jadi apabila orang tak jamban berdadas jangan buruk sangka ujar kita. Nah ini parlo sekali nang parlo ini ada aturan pulang nang di dalam jamban itu nah nang dalam jamban pak jangan belawas-lawas, limbah sudah tuntung hajat babasuh keluar langsung. Bacaannya gufronaka 3 kali. Alhamdulillah alladzi adhaba 'annil adha wa 'afani. Minta ampun ulun ya Allah, minta ampun ulun ya Allah, minta ampun ulun ya Allah. Kenapa? Karena waktu dalam jamban kada kau berzikir dengan lidah. Dan kada kau menyukuri nikmat kian, makan minum dan kada kau nyukuri nikmat kian keluar nang sakit tadi. Jadi gufronakanya 3 kali. Gufronakan yang ketiga ini menyempurnakan bagi yang 2 tadi. Itu urusannya tasawuf kita kadang bicarakan. Ada sedikit tertinggi yang 3 kali. Alhamdulillah aku memuji Allah. Ini sudah keluar jamban. Alladzi adhaba 'anil adha, nang malik menghilangkan lawan aku sudah akan nang sakit. Hari-hari kadang rantan lagi, parut kada sakit lagi, ya kan? Parut kada sakit lagi. Kenapa? Bakantut sudah, behera sudah, bakami sudah, minta
Wa'afani, dan Tuhan maafiatakan aku. Sehat jadinya. Itu bacaan Nabi sesudah keluar dari jamban. Sebelum masuk membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuts wal khaba'ith. Dan hendaklah ia berhenti dulu di muka pintu jamban sambil membaca Allahumma ij'al dukhuli ibratan wa amit al-adha anni birahmatin tarhamuni biha. Hai Tuhan, jadikanlah masuk ulun ini sebagai mengambil iktibar, dan hilangkanlah gangguan dari ulun dengan rahmat nangpian dari rahmat akan dia. Maka bahwa setan sejauh-jauhnya daripada orang yang membaca doa ini waktu hendak masuk ke jamban. Dan hendaklah ia jangan sekali-kali beludah di pangamihan. Jangan beludah di pangamihan, namun bedahak ya sama aja. Dan jangan maludahi nang keluar tahi kami, jangan diludahi. Maka mun kada alim ini nyaman benar. Apalagi lalak dong hurung situ begaya lalak ya. Ini kada alim, pokoknya apabila ilmu diangkat, rumah tangga itu adalah gelap gelita pandangan malaikat, walaupun listriknya nang 1000 watt, tapi malaikat memandang rumah itu gelap gelita. Tapi kalau ada orang alim nang jana di rumah situ, pandangan malaikat itu adalah lampu merkuri nang saling menyalakan. Oleh sebab itu orang alim jangan tapi keluar rumah, kasihan rumah gelap gelita, kecuali terpaksa. Pentingkanlah lampu dalam rumah, kecuali terpaksa baru keluar. Lamun akur ya pangulon hampian lah. Lamun anu kau hindak, mun kau anu kadihindak kami Apa akibatnya kalau kita beludah di atas nang keluar dari kemaluan kita? Apa? Fayubtala bil waswasah wa sufwatil asnan wa yubtala biddam huwa wa auladu au ahadun min aqibi. Apabila orang meludahi nang keluar dari parutnya, hanya kami atau tahe, maka akan diberi bala. Pertama, bawaswas. Bawaswas ya kak usolli astagfirullahaladzim astagfirullah. Nah itu nang itu ya kan baca bismillah bismillah ya ka tahiyat ya ka ujar murid. Napa imamnya anu bawas-was mana jadi muridnya muyak. Ada kalau kita orang bawas-was ya. Sekali membaca ayatnya, ini makmumnya hanya aja mah hanya aja mah ikut pas membaca atat takhidunan itu imamnya bawas-was atat bawas-was anak menyabat nang takhidunan kada ingat jadi ujar si makmum nang bongol ini burung imamnya aja ada kalau burung atat. Nah itu sedang aja sudah mereka ini nah hanya supaya jangan digawi-gawi nang mengakibatkan was-was. Nang kedua akibatnya rupoi gigi rupoi baluman sampai umur sudah nang kaya mak lampir, gigi habis. Nah pinanya nyaman aja kalau beludah di bujur tahi, di beludah lalu kami, padahal ini bahayanya nah supratil asnan arwah guru semen bari memaknai rupoi segala gigi. Dan lagi dikenakan bala ia dengan keluar darah inya dan seluruh keturunannya, atau seorang daripada juriyatnya nang dibari penyakit keluar darah gara-gara teripang muntung beludah jadi
Itu Bang. Jadi dijaga diri kita, bini kita, anak kita ditangati, jangan sampai beludah di polsek kan karena ini orang tenang ini napa ini polsek napa ngaran napa ya polsek nah itu nyaman Kang beludah tadi situ saduya tatahinya ludah ya ini nah bahayanya. Ada berapa tadi bahayanya? Pertama, was-was. 2, rupui segala gigi. 3, keluar darah saparanakan. Dan janganlah ia basikat gigi entah di kepala jamban entah. Kenapa? Lamun di kepala jamban basikat gigi kan di muhara lawangnya nih basikat gigi. Maka itu akan mengakibatkan panglupa. Panglupa. Jaka sembahyang kita juga 3 dari 4 saja. 3 ke 4 ya. Anggap ya 4 saja. Mau menambahi uyuh pulang. Padahalnya ternyata 3. Ya kayak Yasin kan, Yasin wal Qur'anul Hakim. Sekali balaku pukul di sini lebih terjauh. Banyak panglupa ada tapi ingat lagi. Kacamata. Sudah baandak di sini baandak teman cari aja lagi. Hadang dulu aja jangan dimulai dulu acara. Nak mencari kacamata. Jadi ujar nang cucu orang ulu sungai. Nah menang ya kayak yang dicari aja tuh ada jauh ini pakai aja nang seutingnya ujar nang kai padahal cucu ini tahu bisi sebutingannya ji bunyi nang seutingnya bila nuke ujar ngalih benar ya ngalih ada orang pulanglah tinggal di Makkah beberapa puluh tahun tetap bahasanya bahasa daerahnya. Jadi ditakuni orang kan apa? Ikam nih andika harus ubahan bahasa. Maka di Makkah 20 tahun akibat pergaulan menjawab akibat pergaulan ujar antah kopian sama ngiring-ngirata. Sekalinya bubuhan ini juga pulang. Tapi nang tanaka sedikit menonton bioskop. Lalu supaya jangan ketahuan orang bahasa seorang nah ngasupan kena berjanji jangan kita betul di bioskop itu kita hurang kita jauh kau bioskop itu kadap jadi sikong masuk sudah nonton bioskop film India nang main di sini Salman Khan Jainikan sekalinya nang seikong ini hendak berokok ambil rokok kikisannya tertinggal lalu emang gawe ada kikisannya adakah kikisannya lalu nang seikong ini mengikis kan cahaya adalah nurnya adalah anu kau tuh sekalinya kawannya yang tadi maka bajanji kata batat sekali betul sekalinya kau leh tuh mun kada paham juga sebenarnya mun pindah ada jalan malang bulik ya ayo jangan bersikat gigi di muhara lawang. Muhara lawang apa? Jamban. Kena panglupa. Nang kedua mawarisi buta. Lamun kada paham buta, picak. Dan janganlah ia mamaus ingos rahatan bakameh beherak. Artinya rahatan bataka itu jangan maus ingos. Dijaga badan musim nang beingusan lah jangan dipaus ingus di situ makanya nyaman badan aja biar kalau sisanya kena aja
Kenapa gerak? Itu mengakibatkan kena tegok. Tahu kata tegok? Dipenderi orang ke kanan, ke kiri menjawab. Tuli. Nah, tahukah? Jadi ada amalan tuli. Apabila nah jar memaus hidung ngeratan ba qada hajat tuli cegernya, dan jangan ia membalik-balik akan utasnya karena syaitan bamalang di bawah pusat, di bawah utasnya itu diganggunya kan. Dan hendaklah ia sesudah selesai berdiri, langsung buka lawangnya keluar mentah. Jangan nang berana sudah tuntung bebasuh berana melikit rokok pulang. Kasihan nang dudi nandak masuk nah kasihan. Nah keletak lah. Sekalinya buka ya, karena lambatnya aja parahatannya. Parahatan apa? Tuntung kasih parahatan apa? Parahatan mikirakan paramita sabi. Kalau kita itu tuntung babasuh keluar cepat apa? Fa inna fi syifa'an min adwa, maka itu adalah penyembuh dari semua penyakit. Amalan supaya penyakit berjauhan. Di antara penyakit kontong kosong. Nah itu. Jadi jangan balawas sudah kontong kotoh hajat babasuh langsung keluar. Dan hendaklah ia mendinding antara inya dan langit. Ya tempatnya itu ba'atap. Barang siapa ba'atap di bawah atap situ inya bahira bakami, maka Allah Ta'ala mahujani rahmat dari 7 lapis langit ke awaknya. Banyak dapat rahmat Tuhan. Dan apabila ia berdiri sudah tontong, hendaklah ia berpegang atas nang tangan kanannya. Jadi nang diulah tungkat tuh tangan kanan berdirinya tangan kanan. Ya ke kolesep dan nang duduknya itu nah tangan kanannya pingku tangan kelas itu lalu berdiri. Jangan tangan kiri, jangan kedua belahnya. Lamun orang alim aja bisa mendidik dirinya, bisa mendidik bininya. Kayak ini keluar pada jamban arti berdirinya itulah. Barang siapa mengamalkan kayak itu payu tal hikmah, diberi Tuhan ilmu kabatinan nang bujur, ilmu laduni. Jadi sekolah tuh kadang nang di hadapan guru Jepang di jamban bisa aja dapat ilmu laduni. Dan janganlah ia membersihkan kemaluannya dengan tanah. Jangan. Kalau yang tuntung behera bakami sapu ilawan pasir, jangan gatel. Kenapa? Karena si tanah nang tadi kena inya membalas di akhirat. Napanya udah disapukan ketahi ke kami. Dan jangan ia memati akan nyamuk atau kutu atau samut. Rahatan behera bakami. Lamun ada juga laka-laka sepatak, artinya disimbur. Dan janganlah ia melontarkan benda yang diistinjaakannya di atas sesuatu yang keluar di badannya. Ini kayak seorang beristinja lawan batu, batuntong disapuakan kaburit, hamputakan katahi pulang, jangan. Siapa menggawi nang ini mahamputakan batu tadi kabujur tahi kakami yang bekas ini tuh sarik keluar, maka gigi-giginya kada sing rantian baulat, iya nong enggak sakit gigi iya tuh. Dan rancak masuk angin,
Dan janganlah ia berdiri kecuali salawarnya sudah diikat. Ibu jujur berdiri baru berikat salawar. Ketahuan orangnya nang sudah berikat itu kan menyatakan banyak bah jurang ganalnya pisang. Artinya masih ada bayangannya telah. Barang siapa mengakalkan berdiri sebelum mengikat tali selawar, niscaya parutnya bacacingan dan rancak keluar darah sehingga mati disebabkan keluar darah. Bahayanya. Dan janganlah ia bekerja sesuatu daripada sesuatu napakah. Waktu di situ kalau misalnya sambil behera bakameh, sambil beres pokok, jangan atau aja mencabuti janggut. Jangan sambil di dalam mana situ jamban. Dan janganlah ia menutup dua matanya. Wah, kalau emang masuk ke jamban sambil berkantut, behera bakami bapajom. Ada mengaruh penjadi umpamanya salah. Hanya kalau dalam jamban diandaki asi juga. Orang suge di jamban basi. Kenapa garang tadi? Apabila menutup mata keduanya waktu behera bakami, itu mewarisi akan munafik, pendusta, nyalahi janji, culas. Jadi orang munafik habisnya kan golongan kan ada tiga, golongan kafir, golongan munafik, golongan orang beriman. Kan gara-gara ini janah, gara-gara menutup dua mata rahat behera bakame, sekalinya jadi orang munafik, ampih jadi orang beriman. Dan janganlah membawa banyu ke jamban dengan tangan kiri. Jadi hendak membawa banyu ke dalam tangan kanan tok, jangan tangan kiri nama angkat banyunya. Itu gawian setan, tangan kiri nih. Dan janganlah ia menghantarkan dua tangannya di atas dua surgaihi. Nih apa namanya? Nih surgaihi. Nah aja. Nah aja. Lalu mengandak kepala di antara dua tangan. Mentah. Jadi ya kaumpama kawaida. Nah ya. Jangan kayak itu, jangan. Maka itu mengakibatkan keras hatinya. Satu, kada masuk kepada Quran, kada diasi, hadis kada diasi, ijma kada diturut, kias kada dipakai. Pangaras benar. Tuan wali memadahi ya tak masih, apalagi orang nang abah biasa aja, abahnya aja. Kada mau masuk kepada lagi, karas banget hati. Gara-gara kata junung kayak itu tadi, duduk sampai beristi sambil apa? Buka hajat. Nang kedua, akibatnya penyakit baros, campah kudung. Nang keempat, hilang sifat kasih sayang dan sifat supan di hatinya. Kada ada lagi kasih sayang lawan abah, lawan ummah, lawan sanak, lawan perguruan, kada sayang lagi. Seumur hidup guru malah jadi sorong gratis. Sayang lawan guru itu kan ada mesti. Kalaupun ada hendak membalas budi lawan kebaikan guru itu kan ada. Kada ada maras kasihan lagi, kada ada. Guru garing tetap diganggunya, di teleponnya, di handphonenya, dikiriminya SMS. Padahal tahu aja nang guru garing, tahu aja, tetap diganggunya juga. Ujar guru kada kawa dulu bari ijazah na unda kada kawa sakit lagi unda sekali-kali aja. Ulun barang sarumahan aja. Ada kasih sayang itu kada lagi sudah.
Macam apa pian lamun anak kada sayang lawan abah, lamun kaya apa lamun bini kada sayang lawan laki, mun perasa ulun mun bini kada sayang lawan laki sakit pada kaya. Jadi si bini nang maamalakan itu tadi hilang kasih sayang di hatinya, hilang sifat penyupan. Apabila bini-bini tak ada penyupan lagi, ia nang katiak tak kedua belahnya dibuka, ia nang susu sebelah-sebelah kajalak, ia nang pusat tak keluar. Pian melihat aja berataan sudah kaitan. Ia nang bini-bini menuruti lelakian begundul, ia nang lelakian menuruti bebinian gondrong. Iya nang bebinian besalawar panjang, iya nang lalakian itu babajurok. Kada sukan lagi udah hilang sifat pemalu, hilang sifat kasih sayang. Akibat apa tadi? Akibat maandak dua tangan di sini nah sambil bedangkak. Dan jangan bersandar ia katawing atau lainnya. Bersandar sambil behera bakame, karena itu mawarisi akan hilang cahaya di muha. Uja orang bahari sikap Tuhan. Lamun inya kada bersandar awit anum, apalagi belum babinian, belum disambat orang abah. Kan kalau sudah abah tuh Tuhan menyakai tuh awit muda, jadi ada amalan yang awit karena cepat Tuhan ada. Nang kedua bahayanya menggonolakan parut. Nah apa artinya? Buris parut. Mbah macam apa caranya? Hendaklah ia duduk mandiriakan apa namanya di atas dua telapak batisnya. Nah, jadi telapak batis itu dianggap keduanya nih. Mbah macam apa? Mbah itu dan jangan ia menghantarkan tangan kiri di atas tangan kanan. Nah tangan kiri di tangan kanan. Nah sambil duduk behera. Nah kayak orang sekolah hantu ya. Makanan kayak itulah persis setan duduk. Jadi mau kita melihat orang terduduk kayak ini lah, hantu tak. Tapi jangan diucapkan nyawa hantu, jangan tamparnya kan. Dan jangan menghantarkan ia akan kepalanya di atas dua lututnya. Kepala di antara dua lutut. Ini sambil melihat nang apa kok. Kalau yang melihat kalau pina berapa buting sudah ubannya. Uban itu bau uban juga kalau rusop. Nang itu bau uban juga. Habis kah sudah ubannya. Kalau sudah longor. Maka apabila orang mengandak kepalanya di atas dua lututnya waktu qada hajat, maka matinya disebabkan sakit perut. Dan hendaklah ia memingkuti atau memegang akan kemaluannya, ini mun laki-laki, di antara dua anak jarinya, yaitu telunjuk dan jari jihantu nang kiri. Nah, jadi anu butuh anu dimasukkan di antara dua jari ini. Nah sini nah mengikuti kayak orang berokok tuh. Kan nang itu tah bisa juga kalau dipadakan saruto. Sampai tuntung bakame. Ini waktu bakame. Jangan dilapas. Mau dilapas itu kemari ya kaminya. Itu kemari kaminya dipingkuti juga. Tanda kasih sayang lah.
lawan asal usul penghuni dunia. Tian nang dunia nang jadi bakti kalau gara-gara nang si utuh longor nih Pak. Kam. Mun bini-binian macam apa? Nah itu kan lelakian tadi. Binian apa? Nah dipingkotinya. Adapun babinian dah. Maka hendaklah ia menghantarkan ujung-ujung jari tangan kirinya di atas ari-arinya. Maka itu pertama memutuskan kamihnya kada tertinggal di dalam bersih. Nang kedua lebih membersihkan, memutuskan kamih dan membersihkan supaya jangan ada penyakit nang apa ngarannya salisil baul itu nah. Adapun laki-laki hendaklah meranggangkan ia antara dua kaki dan dua batang pahanya supaya rata belakangnya. Jadi apabila belakang itu cagat, maka kamihnya keluar itu habis bersih. Coba lihat kalau orang duduk dah cagat, anunya belakang itu cagat. Nah, orang itu kada penyakitan pinggang. Nah, pada jadi cagat gini. Kalinya kalau dijaga tekan bangnya, namun punya bujuk sudah ngaran bungkok juga. Adapun bini-bini hendaklah ia merapatkan ujung-ujung daripada lintuhutnya satu kepada yang satu. Nah itu dirapatkan anu kepala lintuhut ini keduanya membebinian kami. Nah apa tadi? Supaya kamihnya keluar, artinya kada kurang nyacingan. Lalu ada pertanyaan, di mapa bini-bini bakame supaya jangan kedengaran kayak orang manyanga iwak karing. Maka jalannya ada, yaitu talingan yang berataan ini betutup. Jadi kadang-kadang lagi. Dosa di kemaluan lagi wa tarkul khitan ba'dal bulugh, dan kada basunat padahal sudah balik. Nah, sudah balik belum basunat aja lagi. Itu berdosa juga di kemaluan. Adapun anak halus atau orang gila atau orang yang kada sanggup lagi disunat kadewani mbah hendak dipotong buka hamok menangis duitnya jadi ambilnya umpamanya. Nah, apalagi atau orang yang banjir bujur-bujur banjir maka kada wajib menyunatnya. Kalau orang mati belum bersunat, jangan disunat. Biar aja sudah mati kulub. Nah, sampai di situ sudah habis pembicaraan dosa-dosa. Mulai dosa di anggota hati sampai kepada anggota seluruh badan. Selesai sudah. Nah ini kewajiban kita mengetahui dosa-dosa supaya kau meninggalkannya. Nah kemudian akan kita sambung akibat-akibat dosa itu apa. Insya Allah karena sambungannya ada. Kitabnya bukan kitab ini, cuma firman mendengarkan aja karena akibat dosa itu apa.
Sudah tahu dosa ini dosa di mata, di telinga, di muntung, di batin, di tangan, di kemaluan, di parut. Sudah tahu di seluruh badan, sudah tahu. Akibatnya nang jadi ditangatin, yang mengarja dosa itu kenapa? Ada kena akibatnya sekian, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu. Mbak sudah selesai itu, cara bertaubatnya. Nang kayak apa? Ada pulang cara taubatnya. Mbak sudah selesai itu, tuntung. Hanya mengaji pulang kewajiban di dalam hati nang apa? Berapa? Ada pulang sepasian wajib dalam hati sekian, pertama ini, kedua ini ada kena sepasian. Mudah-mudahan kita panjang umur sehat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, terutama atas hadiah-hadiah pian, baik duit maupun pakaian, makanan, minuman. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridho, dan minta doakan mudah-mudahan ulun selalu selamat dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إياك نعبد وإياك صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه يوم الدين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم كما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه وكما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة إلهنا تب علينا توبة نصوحا وحول أحوالنا إلى أحسن الحال وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما شاء الله لا قوة إلا بالله